Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Беҙҙең сираттағы ултырыш бөгөн. Һәм ғәҙәттәгесә, һеҙҙе бөгөн дә мин Айгөл Леон, Ишмурат Хәйбулла һәм Руслан Сөләймән сәләмләй. Ни хәлдәрегеҙ бар, егеттәр? Сәламдар. Яйлап кына, Аллаға шөкөр, үҙегеҙ нисек, Айгөл? Беҙ дә Аллаға шөкөр. Мен Мәмәкәй, бәпәйді йоҡлатып ҡарарым 2 сәғәт буйы. Теге кәләш булмаһа ҡалай ҡыйын икән, теге бәпәйҙе үҫтерергә уйлап ҡуйҙым. Ҡорҙала хатын барырға булды ла ебәрҙем бит инде. Бәпәй иртәрәк ята бит. Анда 2 бутылка смесь бирҙем. И былай йоҡлатып ҡарайым, тегеләй йоҡлатып ҡарайым. Күтәреп ҡарайым, һелкетеп ҡарайым, ятырып ҡарайым, йырлап ҡарайым. Беремә килеп сыҡмай. Мыжый да мыжый. Теге үсегә баштаным, әлбә бутылда әрләй мине, теге әсәһен һорай. Ва әмә бер теләк була бит әле. Теге ул төрөктәрҙән килгән бер теләк ул. Атала әсә үҫһен тиҙәр бала тыуғас та. Сөнки береһе булма, ысынлап та ныҡ ҡыйын. Әсә булма, бәлки өйҙөң йәме лә юҡ. Шуға Нәмәкәй, атай булма, ул тиктем һиҙелмәй. Һиҙелә инде теге авторитет, абруй етмәгән һымаҡ. Әсәй булмаһа, өйҙә йылы юҡ. 3 малай беҙҙә, мин 4 мужик йөрөйбөҙ, өйҙөң йәме әллә ҡайҙа булалар. Даже бәпәйҙе лә йоҡлата алмайым. Шуға, Нәмәкәй, шулай итеп хөрмәт итеп, үҙебеҙ генә түгел инде, балалар, анда яҡын кешеләр, халҡыбыҙ тыуған ғаиләләрҙә йәшәһен, тыуған ғаиләләрҙә үҫһен тигән баштан теләк әйтеп ҡуяйым. Просто минең өсөн бер фәһемле дәрес булды. Кәләш юғалһа, өйҙә бис ҡыйрала ҡуя икән. Мин нимә әле һин һөйләгәндә нимәне тыңлап ултырамын. Һин моғайын да был фекерҙе элегерәк уйламаған булғанһыңдыр. Теге ул барып атай булғас ҡына ошо фикергә барып еткәнһең, шуныһы ҡыуандыра. Теге икәү уже береһенә 15, береһенә 12, бындай осраҡта ҡалған юҡ. Бында теге 2 сәғәткә киткәйне, донъя емерелде лә ул. Шулай, бик килешәмен, балалар атайлы, әсәйле үҫһендәр. Беҙ егеттәр, хәтерегеҙҙә булһа, уҙған аҙна тапшырыуында вәғәҙә биргән инек тамашасыларыбыҙға тыуған телде һаҡлау һәм уның бөгөнгө көндәге үҙгәрештәре, яңы һүҙҙәр барлыҡҡа килеү тураһында һөйләшергә тейеп һөйләшкән инек. Тавтологияға китте инде. Шулай шуны иҫәптә тотоп, әйҙәгеҙ, ысынлап та кемдең нимәгә иғтибар иткәне бар, беҙҙең телебеҙ нисегерәк үҙгәрә һәм ысынлап та бик күп яңы һүҙҙәр килеп сыҡты. Хатта беҙ аңламай торған, теге беҙ белмәй торған тип әйтәйек инде. Мин инде үҙемде ауылдағы ҡатын-ҡыҙҙарға тип әйтәйек, ҡуйып әйтәмен. Ошо теманы, әгәр ҙә ошо темаға ҡағылғанда, кемдең ниндәй фекере бар? Руслан, һин үҙең тәҡдим иткән инең, башлап ебәрәңме? Башлай бәрәйем, минең бөтөн өмөт һеҙгә. Һеҙ икегеҙ дә лингвист булғас, мин лингвист түгел, мин экономист. Теге был фекер ни өсөн килгәнне 1924 йылдамы теге Османский халифат тарҡалғандан һуң Мустафа Ататүрк килә бит. Теге ҡалдығына тип әйтәйек, ҡаҡлап алып ҡала инде Төркиәне ысын әйткәндә. Шунан әлбиттә теге дин яғынан насар булды, сөнки ғәрәп алфавитын алып ташланылар да әлифбаһын. Теге ныҡ ябайлаштырып, яңы алфавит төҙөнөләр һәм латинцаға күсеп киттеләр инде. Дин яғынан әлбиттә был бик артҡа китеш булды, ләкин телде үҫтереү яғынан бик еңеләйттеләр. Мәҫәлән, уларда теге башҡорт телендә бар Ҙ хәрефе, Ц хәрефе, Г хәрефе, Ишморат ул мәсьәләләрҙе бик һәйбәт белә. Шуларда электә төрөктәрҙә булған ул хәрефтәр, шуларда алып ташлайҙар да, ныҡ итеп, еңеләйтеп, теге басит төрөксә, еңел генә бер тел төҙөйҙәр. Шуға мына кем төрөк телен әҙерәк белә, я булмаһа өйрәнгән, өйрәнеп ҡараған, ныҡ еңел генә тел. Беҙҙең тел, башҡорт теле, ысынлап та ауырыраҡ эшләгәндә. Ана төрөктәр шунда еңел эшләгәндәр, уны өйрәнеү еңел генә. Беҙ мәҫәлән түрк, әлбиттә теге башҡортса белгәс еңелерәк булғайны башҡорт түрк лицейында төрөксә өйрәнеү, ләкин теге бер йыл эсендә бик теге флуент, нисек була бит башҡортса лицейҙәр. Һөйләшергә өйрәндек, ләкин шул ваҡытта төрөк теленең ныҡ еңел булғанын да аңланыҡ. Логика, мантыҡ яғынан һәм башҡалар инде.
Шуңа күрә теге без хәзер Алла ярһа безнең мөстәкыйль Башкортстан төзегәндән һуң ничектер әлбиттә уны теге белмәйм уйларга кирәкме юкмы дигәндәй шул ук вакытта Башкортстанның ничектер әзрәк еңеләйтергә бәлки ысулдарын карарга кирәктер. Я булмаһа теге урыстың бөтен теге сәясәтен алып ташлау өчен урыстарның теге тәэсирен безнең халыктагы алып ташлау өчен бәлки күп нәмәләрде, мәсәлән, нимә әйтеп үткем килә, яңалыктар тыңлайбыз ана БСТ фәлән түгән, шунда теге руссанан туп-тура тәрҗемә итәләр дә, Айгөл кайда югалган? Руссанан туп-тура тәрҗемә итәләр дә, шуннан теге телде ошай һындыра язып яңалыктар укыйлар. Килгәнегез бардыр, бит, күргәнегездер. Кайбердә аңламай да калам менә. Һөйләм шул тиктем теге причастный, депричастный теге обороттар эсенә тыгып куркыныч теге одан төйләр теге Толстойдыкы ике адагында нимә әйткәнен аңламай да калам. Шундай мәсьәләләр күп, шулар өстендә әзрәк торыйк дип уйлаганмын. Мәсәлән, бәлки теге шул яңа менә һин әйтмешләр теге үзләр сыкканда безгә рус я булма инглиз теленнән түгел, шул ук гарәп теленә карарга кирәктер, түрк теленә карарга. Кадактар, кыргызлар ул нимәле үзләрдә ничек тәрҗемә иткәннәр, үзләренә алгандар, шундай уйлар бар икән. Я булмаһа, мәсәлән, теге biz машинага автомобиль дибез, дибез. Төрктәр арба ди. Ну, араба. Элек араба уга аттың арабаһын әйткәннәр. Хәзер теге арба юк бит инде уже. Авылда да һирәк кенә кулланыла. Мәсәлән, бездә машина, автомобиль урынына арба дип әйтсәк нимә була? Бер нәмә лә үзгәрмәй. Ат арбаһын күрһәк, ат арбаһы диyorlar, булай арба дигән дә. Хәтта үзебезнең телебездә шул теге каршылыгы бар икән ул үзләрнең. Шундай бер затравка эшләйм, белмәйм, кайны гына башлап китергә, менә мин 3-4 нәмәкәй әйттем бит тема. Шуларның һәрберен бәлки әдрәк ентекләгәрәп, караңкырап үтергә кирәктер. Мәсәлән, шу еңелләштерү турында нимә уйлайһыз? Мурат, Мин кирәкме, бер юкмы? нәмәне генә әйтеп үтәһем килә, һин һораның нимә була ул fluent дип. Тиз, етез тибез бит инде, етез һөйләшеү. Ай, Һинең инглизчә һүзне тәрҗемә итеп ултырам. рәхмәт. Түрктәр АКЖ диләр, мәсәлән, АКЖ. АКЖ, который быстро течет, тиз генә аккан. Һөйләшкәндә, мәсәлән, агылышы буламы? Агылышы була инде. Ну, мәсәлән, бәлки шул тәрҗемәгә карарга кирәктер безгә. Әйе, Ишморат. Төрексе акыджы. Русланның әйткән темаһы, мавзук тема. Әлбиттә, бернисә өлөштән тора. Бында бик күп мәсьәләләрдә асып китте бит Руслан. Гомумән алганда был да минең элегелектән булышкан нәмә бит инде. Ошо тел мәсьәләләре минең барыбер нимә тиякта дипломның бер өлеше лингвистика бит. Мына ике төп өлешкә бүләйек ошо мәсьәләне. Беренчеһе ул телде һаклап калу. Икенчеһе үсештерү. Хатта без Руслан менән Аббасовны айрым шул интервью эшләгәйнек. Телде һаклап калуга килгәндә, мына әлеге вакытта был мәсьәләне бер кызык нәмә систе. Ул нәмә интернет дип атала. Элегелектән теге кешелек уйлана торган бит инде. Мына телдәрне һаклап калу ничек булырга тиеш? Безнең заманда без теге нинди саралар, ысулдар кулланырга тиешбез, теге я был телде һаклап калу өчен дип, шундай мәсьәләләр күтәрелә торган. Әгәр берәй Google-да кирип карасагыз бит, исем иши, үз хәреф иши дигән бер индеец булган. Билдәле ул кеше ул, шәхес дип әйтеп булмый инде, кеше. Ниндидер кабиләнең һуңгы кешеһе исеме иши. Шул картайгансы һуңгы көндәренә тиклем яшәгән айрым кешеләрдән, кешелектән уны тотып алып килгәндәр дә теге кыскаһы һөйләштереп, уның менән нисектер контакт корып, теге телен язып калгандар. Нинди нәмәләрне нисек атай, кыскаһы мына ошо теге антропологтар, тел белгечләре исмам дөньяда бер телде күбрәк һаклап калыр өчен ошо кеше менән булышып йөргәннәр бит инде, дуслары булган уның. Мына шулай. Ләкин был бернисә ел элек бит. Хәзер интернет. Мына элекке заман һымак түгел. Ниндидер телде һаклап калыр өчен ниндидер кешене табып алар да
теге диктофонга яздырып, әйҙә йырлап ебәр әле, унда ошо нимә тип атала бит. Хәҙерге заманда, ҡәрҙәштәр, был мәсьәлә хәл ителде тулыһынса. Хатта иң бәләкәй телдәр өсөн. Бына әлеге көндә исмаһам бер кеше һөйләшеп ултырһа берәй телдә, тимәк ул һаҡланып ҡаласаҡ. Сөнки интернетта уның яҙҙырып ҡалдырып була бит. Бигерәк тә хәҙер теге яһалма ИИ бар бит инде бит. Ошо яһалма аҡыл ул бик аҡыллы егет бит ул бит. Уға алгоритмын ебәрһәң, мәҫәлән, берәй кешене һөйләштерһәң, 1000 һөйләм әйтһә, ошо 1000 һөйләм нигеҙендә сығарып була 10 000 һөйләм. 10 000 һөйләм нигеҙендә тағы ла күберәк. Ҡыҫҡаһы, хатта кеше үлеп китһә лә, ошо яһалма аҡыл ниндәйҙер үлгән телде үҙе үҫештерә ала. Бына бик ҡыҙыҡ нәмә. Шуға бына минең аңлауымса, бөгөнгө көндә телде һаҡлап ҡалыу тигән нәмә хәл ителде. Интернет беренсенән, икенсенән яһалма арҡаһында. Шуға башҡорт теле үләме, юҡмы? Юҡ, ул үлмәй ул. Хатта бөтә башҡорттар үлеп бөтһә лә, беҙ өсөбөҙ һөйләшеп ултырабыҙ бит. Бына ошо һөйләшеү, 1 сәғәттек һөйләшеү нигеҙендә ниндәй генә маузуҡ темаға булһа ла һөйләшеү сығарып була. Теге ниндәйҙер йәҙрә энергияһы, хәрби мосталах, терминдар, ҡыҫҡаһы мана шулай. Был беренсе өлөш. Икенсе өлөшкә килгәндә, үҫештереү, бына телде үҫештереү, нимә тиһәгеҙ ҙә, кем генә нимә тип иҫбат итһә лә маташа инде бит ул. Тулыһынса бына дәүләт тотонһа ғына мөмкин. Сөнки үҫештереп булмай. Сәләм, исеме кем? Юк исеме, яңыраҡ булған. 2 айҙыр. Шул, бына телде үҫештереп була тик дәүләт инструменттары, саралары менән. Ни өсөн тигәндә, бына күҙ алдына килтерәйек, берәй БСТ, мәҫәлән, бит. Шунан башланып китә бит инде. Яңы һүҙҙәр керетеү, теге ниндәйҙер һөйләмдәрҙе дөрөҫләү, кешеләрҙе тегеләй йә былай һөйләштереү. Бына ошо төрлө гәзит, журнал, китаптар арҡаһында башҡорт телен булдырғандар. Шулай бит инде. Башҡорт теле ул бер генә вариантта, вариацияла булмаған бит инде. Элек-электән ул төрлө бәләкәй генә теге ҡәбиләләрҙең төрлө телдәре, иҫке төркисәгә оҡшаңҡыраған. Бына шулай. Ләкин коммунистар ваҡытында бер диалект нигеҙендә ошо беҙҙең әҙәби башҡорт телен барлыҡҡа килтергәндәр. Нимә әйтергә теләйем, был бит дәүләттең эше. Бына дәүләт арҡаһында башҡорт телен ныҡ итеп теге теркәп, һөйләм стандарттарын булдырғандар, барлыҡҡа китергәндәр. Бына шулай ҡыҫҡаһы. Һәм телде үҫештереп булмай дәүләттән тыш. Бына мәҫәлән, хәҙер донъя үҙгәреп килә, төрлө яңы һүҙҙәр барлыҡҡа килә. Уларҙы ла атар кәрәк. Бына бер генә мәсьәләне алғанда ла, мәҫәлән, компьютер, унда нисәмә һүҙ бар, уларҙы нисек халыҡҡа керетеп була? Бер генә юл бар. Ул радио тип әйтеү лә ҡыҙыҡ хәҙерге заманда. Шул БСТ, интернет, ләкин был дәүләт эше. Шуға бына телде һаҡлап ҡалыу мәсьәләһе хәл ителгән хәҙерге заманда, артабан үҫештереү, ул бары тик дәүләттә генә була ала. Әлеге ваҡытта беҙҙең дәүләт юҡ. Был нисек беҙгә күпме ваҡыт бирәләр, күпме грант ҡуялар, шуның нигеҙендә генә нимәлер эшләп була. Бынан тыш ябай халыҡ эшләй торған эш түгел. Шулай. Килешәм. Беренсенән әйтәһем килә, бая Руслан әйтеп үтте бит инде, менә яңылыҡтарҙы тыңлағанда ла телдең шул тиклем беҙҙең тел түгел икәнен үҙебеҙ ҙә аңлайбыҙ, әйме? Урыс теленән турынан-туры калька рәүешендә тәржемә ителгән һөйләм, шул килеш башҡорт редакторҙары, башҡорт телендә эшләүсе редакторҙар шул һөйләмде, шул килеш үткәрәләр эфирға. Минең ирекһеҙҙән университет иҫкә килеп төшә. Беҙҙең мәрхүм инде ул хәҙер, Илдар абый Низамов бар ине, беҙҙе татар журналистикаһына өйрәтте ул. Ул беҙҙең текст яҙырға ҡуша да, беҙ яҙабыҙ бит инде. Һәр бер һөйләмде уйлап ҡара. Һинең инәйең ошо һөйләмде нисек итеп әйтер ине? Ошо әйттереп беҙҙән һорай торған ине.
Утыраһың бит, нисек әйтер ине икән минең инәйем, менә шулай итеп әйтер ине. Менә шулай була ул дөресе. Нимә яҙғанһың тип. Шундай ҡыҙыҡ, шундай. Хәҙер инде ул ҡыҙыҡ һымаҡ тоела. Ул ваҡытта үпкәләй торған инек беҙ уға. Теге бәйләнә бит инде менә тик томалға бәйләнә тип үпкәләй торған инек, асыулана торған инек. Әмма өйрәтте, ысынлап та еш кына бит инде миңә лә тәрҗемә эшләре эшләргә туры килә, ниндәйҙер инглизсәнән башҡортсаға, йә русанан башҡортсаға тәржемә итәмен һәм еш кына ҡулланамын шул уҡ Google переводчикты да йәки ChatGPT-ны да ҡулланамын. Әммә ул миңә ҡайһы бер мин тиҙ генә хәтерләй алмаған һүҙҙәрҙе иҫкә төшөргә ярҙам итә. Теге ҡайһы ваҡытта ниндәйҙер телдән бер һүҙҙе иҫкә төшөрә алмай интегән, ә ул һиңә тиҙ генә шулары тәржемә итеп бирә лә һәм мин уны редактировать итеп утырырға мәжбүрмен, сөнки ул ысынлап та менә калька рәүешендә бирелгән, ә мин уны башҡорт һөйләменә әйләндерәмен. Беҙҙең башҡорт һөйләме нисек булырға тейеш, төрки телдәрҙәге һөйләмдәр нисек булырға тейеш, беҙҙең барыу рәүеше бар бит инде анда, исем, башҡа һүҙ бәйләнештәр бара да, иң аҙаҡтан ғына беҙ бирәбеҙ ҡылымды. Ҡылым бит инде, әйме? Ҡылым. Эйе, беҙҙең һөйләм төҙөлөшөнөң рәүеше бар, теге үҙенең бер формулаһы бар. Урыҫ теленеке менән сағыштырып булмай. Инглиз теленең тағын үҙенең формаһы бар. Шуңа йыш ҡына теге Масктыңмы, Трамптыңмы һөйләмдәренә дә бәйләнәләр бит. Менә урыҫсанан тәржемә ителгән тип, бының текстын кем яҙа икән тиҙәр бит. Күргәнегеҙ бармы шундай һорауҙарҙы, юҡмы? Мин бында теге Америка ниндә булғас, шуны тыңлайым. Менә был һөйләм американдар былай тип әйтмәйҙәр тип ултыралар инде, белгестәр тип әйтәйек. Был булды беренсенән, телдәрҙе яҡла-һаҡла. Мин һуңғы 2 йыл... Айгөл, бер һорау бар ине. Эйе. Һин теге әҙерәк журналист булып эшләгәс, БСТ-ла, Татарстанда, Башҡортостанда, бәлки Ишморат хәҙрәт тә беләлер. Нәмәкәй, тимәк, әлеге теге нәмәкәй, бүгенге башҡорт телен, үҙгәрештәрҙе башҡа телдәрҙән беҙгә БСТ-ны редакторҙары кертә инде. Улар бит раҫлайҙар ул текстарҙы. Ә былай берәй комитет бармы ул? Шул теге нәмәкәй, сит телдәрҙән нисек дөрөҫ тәржемә итергә берәй әһелдәр, ғалимдар, тел ғалимдары берәй комитетта ултырып, шуның менән шөғөлләнәме, әллә бөтөнләй унда бер нәмә лә юҡмы? Фәндәр академияһындамы, йә булмаһа башҡа урында? Минең белеүемсә юҡ хәҙер Фәндәр Бер академия. кемдә юҡ бит. Мин уныһын да белмәйем хәҙер төгәл генә. Мин эшләгән заманда юҡ ине, беҙ бөтә һүҙҙәрҙе лә урыҫ теленән кертә торған инек бит инде. Урыҫ телендә яңы һүҙ барлыҡҡа килгән икән, ул автоматик рәүештә башҡорт теленә лә керә. Менә шәп булырмы, мәҫәлән, шунда бер комитет булһа, яңы бер һүҙ килеп сыҡты, һөйләм, берәй яңы оборудование уйлап сығарҙылар, шул компьютер, әле Ишморат хәҙрәт әйтмешләй, блогер тигән һүҙ бар инде, бит. Күп нәмәләрҙе күп нәмәләр яңы сыҡҡас, башты бер кем дә ҡатырмай, тәржемә иткеһе килмәй, шуға сит телдәге һүҙҙәр инеп бара, һәр икенсе һүҙ уже сит телдән булғас, башҡорт теле лә юғалып бара ине. Шуға мәҫәлән, шундай бер комитет төҙөлһә ине, берәй абруйлы ғалимдарҙан башҡорт телен, шул белмәйем, журналистика факультетынан Күзбеков теге Фәнил ағай мәҫәлән, шунда 5-6 кеше, шунан рекомендациялар ебәрелә. Ошо яңы һүҙ килеп сыҡты, БСТ-ға, бөтә мәктәптәргә, шул уҡ теге Министерство образованиелағы бер айырым бер отдел бар бит әле башҡорт теле буйынса. Шунда бынан һуң китаптарҙа яҙғанда ошо һүҙҙе ошо итеп ҡулланығыҙ тип, мәҫәлән, шунда теге рекомендательный характерҙа бөтә ергә лә шундай теге хаттар ебәреп ултырһалар, минеңсә бик шәп булыр. Бадрановтың эше булырға тейеш. Буға подскажем, Азат әҙерәк гранттары күп бит, әҙерәк файҙалы нәмәләр эшләһен. Әммә мин ай-һай тип уйлайым инде, бындай эштәрҙе бөгөнгө Башҡортостанда, бөгөнгө Рәсәйҙә эшләнә торған эштәр түгелдер ул. Сөнки был килеп сыҡһа, ирекле, азат Башҡортостанда булһа ғына инде. Был эфирҙа ҡалһын. Алла бирһә, ысынлап та мөстәҡиллек булһа, үҙебеҙ шөғөлләнерлек мәсьәләләр булыр инде. Эйе. Һүҙемде дауам итеп, мин теге 2 йыл мында университетта лингвисттар менән эшләнем, һәм улар башҡорт телен өйрәнделәр тип әйтәм инде мин, өйрәнеү research инде. Был өйрәнеү түгел бит, теге һөйләшер өсөн өйрәнмәнеләр, телде тел булараҡ, бына һөйләм төҙөлөшөн, һүҙҙәрҙең
килештә онытканмын һүҙҙәрҙе. Тикшеренеүҙәр үткәргәннәр. Төрләнеүен, Тюркология. һүҙҙәрҙең килештә төрләнеүен тип әйтәбеҙ бит инде, эйе. Шуның кеүек эштәрҙе эшләнек, бик күп иттереп. Шуңа теге бая Руслан, һин әйттеңме әллә, Ишмурат әйттеме телдәрҙең һаҡлап ҡалыу тураһында. Беҙҙең башҡорт телен инглиз лингвисты ғына өйрәнгән булған 60-нсы йылдарҙа. Ә 60-нсы йылдарҙан һуң тел реформаһы булды бит инде уже. Шуңа ул яҙып ҡалдырған эштә дә үҙгәрештәр бар ине. Хатта менә мин ҡыҙҙар, егеттәр менән өйрәндем. Әйтәм, һеҙ ул китапты уҡынығыҙмы? Уҡыныҡ тиҙәр, беҙ аны беләбеҙ тиҙәр. Былар үҙҙәренсә яңы эштәр эшләнеләр. Был булды берҙән, икенсенән. Һеҙҙе теге тыңлап ултырғас иҫкә төшә. Аватар тигән фильмды хәтерләйһегеҙме? Беренсеһен ҡараным. Беренсеһен ҡараған, икенсеһен ҡарамаған. Менә ул фильм өсөн махсус тел уйлап сығарылған булған. Һеҙ шуны беләһегеҙме? Унда тулыһы менән яңы, бер кем белмәгән тел һәм уйнаған артистар әлеге телде башынан аҙағына хәтле өйрәнеп, шул телдә уйнанылар бит инде. Ошо яҡтан Америка индеецтары үпкәләгән микән белмәйем, әммә теге Көньяҡ Америка индеецтары үпкәләгәндәр тип ишеттем әлеге режиссерға, сөнки бик күп индеецтарҙың телдәре үлеп бөткән бит инде, әммә уларҙы Америка лингвисттары йәки башҡа лингвисттар һаҡлап ҡалған. Менә шул телдәрҙе өйрәнеп, шул телдә эшләгән булһалар киноны, күпкә файҙалыраҡ булыр ине. Яңы тел уйлап сығарып ултырғансы тигәнерәк фекерҙәр ишеткән инем кино сыҡҡан ваҡытта. Һеҙ Ошолар 3-нче серияһы сыға, бәлки унда үҙләштергәндәр, ҡарарбыҙ. Үткәндә генә рекламаһын күреп ҡалғанмын. Октябрь тиндәрме, ноябрьме? Әммә ул шул өйрәнгән, үҙҙәре уйлап сығарған телдә бара торғандыр. Ул уйлап табылған телдең теге үҙенең һөйләм төҙөлөшөнөң формаһы, шунан ниндәйҙер грамматика, ниндәй бик ҡыҙыҡ тип һөйләгәндәр ине уны миңә. Тоже шулай уҡ килештәрҙә төрләнеүе һүҙҙәрҙең, бөтә төрлө закондар менән эшләнгән өр-яңы тел. Ҡыҙыҡ. Эсперанто тигән бер тел сығарып ҡарағайнылар, хәтерләйһегеҙме? Испан теленә нигеҙләнеп, ләкин теге английский лоббины үтә алманылар инде. Интернет та юҡ итеп инде, бына әле Ишморт хәҙрәт әйтмешләй. Интернет бар, бәлки тиҙ генә теге таратып үҙләштерерҙәр, ләкин ул ваҡытта юҡ бит инде. Ясин уҡып ҡуйҙылар бит инде. Ишморат, ҡушылаһыңмы беҙҙең һүҙҙәргә, әллә яңы темаға ҡалайыҡмы? Ҡыҙыҡ уйҙар. Ул тел мәсьәләләре ҡыҙыҡ инде ул. Шуны ғына әйтергә иткәйнем. Бына башҡорт теленә бик күп инвестиция ҡылына. Һүҙлектәр сыҡҡан бит. Күргәнегеҙ барҙыр ул. Башҡорт теленең энциклопедик һүҙлеге. Унда 12 том минең өйҙә тора ул. Бында түгел, Башҡортостанда. Ҡыҫҡаһы, бөтә мөмкин булған һүҙҙәрҙе йыйып сығарҙылар бит инде. Нәйҙә барыбер, нимә тиһәк тә, каналдар бар, мәҡәләләр күп, китаптар күп. Шуға нимә, былай, башҡорт теле һаҡланһын өсөн, ул бөтөн кәрәкле нәмәләр эшләнгән. Хатта нимәлер өҫтәргә лә кәрәкмәй. Төрлө икенсе халыҡтар менән һөйләшһәк бит, ҡайбер халыҡтарҙың бер генә гәзите лә юҡ, бер генә журналы ла юҡ, канал тураһында улар хатта хыялламай. Шуға ҡарамаҫтан, мына ул халыҡтар үҙ телдәрендә барыбер күберәк һөйләшә ул беҙгә ҡарағанда. Ҡараҡалпаҡтар, мәҫәлән, мына шишәндәр менән һөйләшәгеҙ, бик ҡыҙыҡ. Уларҙың теленә, мына башҡорт теле өсөн күпме эшләнгән, уларҙың теле өсөн ул хаттым эшләнмәгән бит ул. Нимә ҡыҙыҡ. Ләкин шишәндәр күпкә яҡшыраҡ белә үҙ телдәрен. Мына шулай. Бында башҡорттарҙың башҡорт теленән ярағайыуы, ул әҙерәк икенсе аспект, икенсе сәбәптә ята ул. Бының тураһында беренсе бәлки айырым һөйләшербеҙ. Яҡшы. Мин таптым бына башҡорт теленең томлығы. Ҡайһы ваҡытта ҡыҙыҡ өсөн мин аны асып уҡып ултырамын. Минең иң асыуымды китергән
әйбер, ул теге безнең телдә булмаган хәрефтәр бар бит инде, мәсәлән, Ф хәрефе, әйме? Ф, Ф. Ул безнең телдә булмаган элек һәм бөтә булган һүзләр алынма һүзләр. Фарсы теленән, урыс теленән һәм менә был революциянан һуң бик күп теге унан да алынмалы һүзләр бит инде. Россиягә үзе алынмалы булып килгән һүзләр. Шуңа исем бушып асуым килеп утырам инде мин шул һүзлекте укып кай вакытта. Китап дигәндән, китап рекламалап башлагас, әйдә Ишмурат, рәхим ит, һинең бар инде китабың. Тауыш. Микрофон. Ғәфү итегез, микрофон. Баны мин қойып қойдым бит. Бу тамагы теге китапта яшел ине. Был да яшел. Башкорт халкының тарихы һәм азатлык көрәше. Кешеләр теге һораһа, башкортларның тарихы буенча иң тәүдә нинди китапты укырга кирәк дип һораһалар, мин ошоны күрһәтәм һәр вакыт. Ошоны әйтәм, тәкъдим итәм. Әйткәндә ул рус теленә тәрҗемә ителде бит инде бит. Айгүлдә бар ул. Хәзер Теге мин. ике өлеш. Шул. Бына ни шуға қойып қойдым инде. Теге башкорт теленең азатлык көрәше PDF ла бар ул. Кем башкортса укый ала укыһын. Был китапһыз булма. Мына. Ай, Был яхшы. китапты безнең бик актив тыңлаусыбыз, караусыбыз һәм безнең шулай ук көрәштәшебез Марат агай Шәкүров тәрҗемә иткән. Ул Айгөл ошолайрак куй әле, аны тегене ике ягла күренһен өчен. шулай. Ошолайрак. Бер ягы башкортса, икенче ягы русса. Һәм уны шулай итеп эшләгән, ул китап үзе бәләкәй генә бит, шуның хәтле генә башкорт телендәге китабы. Һәм менә ул һүзмә-һүз теге телмә-тел тәрҗемә ителә. Башкорт телендә язылган һүзе, нисек итеп, Күренде. һөйләме шул ук урында икенче яктан урысчага тәрҗемә ителгән. Һәм мин уйлайм, был язма астында безнең караусыбыз, активистыбыз Марат агай үзе китап тураһында шулай ук язып калдырыр дип өметләнәмен. Һәм уйлап торамын мин берәр вакыт комитеттың YouTube каналы өчен Марат агайның үзе менән дә һөйләшү үткәрергә хыялланып йөрим ул. Һезне саклый икән, юкмы икән? Амин. Яхшы, дәвам итәйек. Бүгенгә китаптар тел итеп торыр, әйме? Өфөгә барып кайтайык әле. Өфөдән мин алдым бик шундый бик яхшы хәбәр дип әйтәйем инде, әйме? Өфөлә үзенең Арбаты барлыкка киләсәк икән. Һәм театральный дигән урам, театр урамы Арбат һымак Яәүлеләр урамына әйләндереләсәк һәм иң шатландырганы мине, иң һөендергәне ул әлеге проектка 260 миллион рубль бүленәсәк. Нисек һөенмәйһең инде менә? Был акса һугышка киткәнсе, әйдә Өфөлә торып калһын. Әмма икенче ягы да бар менә был проекттың, әйтәм, Россиянең теге коллапска, экономик коллапска китеп барганы аңлашыла бит инде хәзер. Безекеләр һаман теге туйгансы урлап калайык диләр микән? Һеҙ ниндәй фекерҙәр, һеҙҙә ниндәй фекерҙәр бар әлеге авантюра гына түгел бит инде, ул афера бит бул. Беренсе уй, әлбиттә, был бер нисек тә һугышка тәэсир итмәй инде ул, Айгөл. Уларҙың мына ошо яҡҡа йүнәлтеүе һаҡса, ул барыбер теге һуғыш өсөн эшләнә торған эштәрҙе туҡтатмаясаҡ. Мына был беренсе уй. Туҡтатыуын, Ҡыҙғанысҡа. әммә тегендә әҙерәк китә. Әллә инде. Башкортостанның бурысы уже 75 миллиардка барып еткән, потолок теге бурыс түбәһен барып баш менән уже төртөлдөләр. Шуға хәҙер Мәскәүҙән нәмә көтәләр инде, раҫлау. Ул теге түбәне тағыла күтәрәсәктәрме, юҡмы? Шуға бөтөн Башҡортостанда эшләнгән әле нәмәләр бурысҡа эшләнә. Сөнки бюджет доходный яғы 2 тапҡырға әҙерәк аҡса йыйылған. Мына беренсе ярты йылда Башҡортостанда көтөлгән аҡсаның яртыһын ғына йыйғандар. Хабиров бөтөнләй уға иғтибар итмәй. Шул Татарстанға ҡарағанда 2-3 тапҡырға әҙерәк аҡса йыйылған. Һалым булараҡ, башҡа нәмәләр бар. Шуға мына дөрөҫ әйтәм, финанс яҡтан Башҡортостандың хәле ныҡ насар. Шунан һинең теге Арбат мәсьәләһенә килгәс, мин әле генә хәтерләнем.
Хабиров келгәч тә Октябрьская революцияны вис соқып сыгарып, вис теге юлды вис емереп, шунда арбат туги башлаганны бит ул. Октябрьская Цурупанан атка хәтлем, теге Новомостовая хәтлем. Ул бара микән, булмай микән? Мин 2023-тә һуңгы тапкыр булып киттем, һаман сокойдарны, һаман шунда плитка халларны тәкин бөтермәннәр шикелле. Шуңа уны төҙөп бөтмәйенсә, нишләп улар үҙе тагы бер арбат тураһында асалар, мин аңлап та әйтмәйем. Бер генә нәмә инде анда теге сәбәбе бар шул. Китер алдынан күбрәк акча урлап калырга дип мен белмәйм да. Әйтү кыйын. Ну, мен үзем каналда ла язганым бар, был бурыстарды Алла бирһә, Рәсәй таркалһа барыбер бирмәйәсәктер берәү. Барһындар да Хабировтан алдылар, чөнки ул бурыстарды ул йыйды, улар урланылар, улар ебәрделәр. Ул беркемгә лә кәрәкмәгән теге берниндәй дә икътисад ягынан килеме булмаган төрле теге пуля, снарядтар эшләп, бушына шартлатып, кешеләрне үтереп, шулар барып кире талап итсеннәр ди. Шуңа әйтеп куям, менә әлеге көндә безнең Башкортстан хөкүмәтенә зур процент менән акча бурыска биреп утырган банктарга, башка теге нәмәләргә төрле учреждениеларга. Әгәр Рәсәй талкалһа, бер тин дә һеҙгә бирмәйәсәк. Мин белмәйем. Демократик Башкортстан булһа, мин шулай итеп теге үҙемдә әйтәсәкмен. Әлбиттә, анда теге күпселек тавыш менән берниндәй аҙағында берәй фекергә киләбеҙ, ләкин мин фекеремде менә әле әйтеп ҡуйҙым. Рәхмәт. Мурат. Улар теге беҙҙе һәр ваҡытта оло ағай тип тәрбиәләнеләр бит инде бит. Оло ағайҙарҙан үрнәк алырға кәрәк бит инде. Ул оло ағай теге цар Русияһы бөтә бурыстарынан баш тартты бит инде бит. Тимәк, Башҡортостанда шулай бөтә бурыстардан баш тартала ҡуя. Нисек? Ағайҙармы эшләйбеҙ инде тигән. Уҡытыусылар шулай генә. Былай, әлбиттә, уға аҡса түгелеүе, мин аңламайым. Мына беҙ ябай кешеләр бит инде, беҙ нигә ҡарайбыҙ? Тирә-яҡҡа ҡарайбыҙ. Юлдар, мына тирә-яҡта. Башҡортостанда нимә, бөтә тишектәрҙе ҡаплағандармы юлдарҙы? Ярай, ауыл уларға кәрәкмәй инде ул. Ике ауыл араһында ятҡан юл һөйләп тә тормайбыҙ. Ләкин нәҡ ана шул Өфөнөң эсендә ул нимә яңы нәмә төҙөйҙәр, әле генә ҡарап ултырайныҡ бит. Икенсе өй йығылып, ҡойолоп, емерелеп төшкән. Күргәнегеҙҙер ул бит яңылыҡ. Нисек инде, бына Өфөнөң бер яғында өйҙәр емерелә, ҡойолоп төшә. Кеше үлһә, берәй балалар шуның аҫтында ҡалһа, мына уға иғтибар итергә кәрәкмәйме? Ниндәйҙер яңы нәмә төҙөргә ебәт. Унда ултыра мәсет. Ул мәсет тураһында хәҙер хатта көлмәйҙәр ҙә. Уның манаралары теге йығылып төшөп, нисәмә тапҡыр һөйләнеләр бит инде. Ҡасан ҡарама доға ҡылып тик торалар. Мына был мәсетте беҙ 2 йыл эсендә нисә тапҡыр доға ҡылдылар. Доға ҡылыу һәйбәт, әлбиттә, беҙ үҙебеҙ дини кешеләр. Ләкин доға ҡылып ҡына бит инде эштәр эшләнмәй бит. Ҡул менән, аҡса менән. Белмәйем, ул мәсеткә күптән ҡул һелтәгәндәрҙер ул. Әр-Рәхим мәсете ул айырым мәсьәлә, үҙегеҙ беләгеҙ. Дөйәне бәйләмәйенсә, теге доға кеүек шул мәсьәләгә оҡшаны инде. Дорожный фондта ныҡ аҡсаһын бөтөрҙөләр бит. Һуғыш башланғас та, Айгөл, ғәфү ит, мин бүлдем шикелле. 2022-нән алып 4 тапҡырғамы төшөрҙөләр. Аҡса юҡ. Бюджетта бөтөнләй аҡса бөткән. Юҡ, даже әлбиттә, теге һуғышҡа бүлсәктәр, ни өсөн тигәндә, теге Путиндың абруйы һәм тормошо бар инде. Былай, белмәйем, мына күп каналдарда теге эшләп йөрөгәндә, ҡолаҡта теге нәмәкәй менән, наушник менән тыңлап йөрөйөм, ҡолаҡлыҡ менән. Күптән батырға тейешне ул Рәсәй, ысын әйткәндә теге. Липсисҡа кем тейгән әле һине шуға апокалипсисты 2 йыл 3 йыл тыңлайым уже. Рәсәй күптән тарҡалырға тейеш, ләкин әле нисек бер төрлө ысулын табып теге аяҡта баҫып тора бит инде. Һуңғы шул Индия ҡалғаны, нефттең шул 30%-ын, 40%-ын беҙҙең һатып алып, төрлө теге пиратский танкерҙар менән, үҙҙәренең нефт кеүек һатып, йә булмаһа теге эшкәртеп, бензин, теге дизель эшләп, Европаға һатылар. Европала үҙҙәре алар бит, үҙҙәре ҡабул итәләр. Беҙ һаман теге Рәсәй нефтенән эшләнгән дизель менән йөрөйбөҙ. Ләкин мына ошо һуңғы санкцияны ысынлап та теге Трамп кертһә, Рәсәйҙең ядерный һуғыштан башҡа уларҙың ысулы ҡалмай. Аяҡта тороп ҡалырға.
бик куркыныч заманга инип киләбез, шуны әйткәндә. Бик куркыныч. Шуңа был да теге киресеге, әдерәк киресегенә башланы ул. Буны үткән аҙнала теге бурыч булды, күргәнегеҙҙер. Мәсьәләләр. Я готов разговаривать с Зеленским, дип әйтте, дип Песков. Хәтерләйһегеҙ, evet. Ә унан алда Зеленского я не считаю президентом әйтә торғайны. Хәтерләйһегеҙме икенче? Шуға ул теге нәмәкәй әйтәләр дөрөҫ. Хуҡуҡы менән һөйләшергә бөтөнләй юҡ дигәндә. Ул президент түгел, сөнки һайлауҙарҙы үткәрмәне. Шуға күрә уны беҙ һайлау. Ә хәҙер бына бөтөнләй икенсе төрлөрәк һөйләшә башланылар. Шуға барып мөйөшкә ҡыҫылғас, белмәйем нисек бөтөр. Үтә ҡыҫһалар, һуғыштың ҡатмарлашыуы ла бар. Бәлки, белмәйем. Күҙ күрер инде. Но һәр хәлдә лә теге ныҡ насар үҙгәрештәргә лә әҙер булырға кәрәк. Кем белер инде был донъя хәлен. Россия иҡтисадының тороуын тора тиһең ул һин аны, әммә шунда онотмаҫҡа кәрәк, стаб фонд бит инде тулыһынса бөткән. Ә ул, тимәк, киләсәктә ниндейҙер ваҡыттан һуң ул бит пенсиялары да бөтөрәсәктәр. Шул уҡ хеҙмәт хаҡтарын ваҡытында түләй алмағанлыҡ тыуасаҡ. Ул проблема. Уны әйтә башланылар бит. Госдумала депутаттары ишеткәнегеҙҙер нәрсә. Улар белә бит инде пенсионный фонд буш икәнен хәҙер. Аҡса ла юҡ, шуға теге балаларығыҙ үҫтерегеҙ ҙә, улар һеҙҙе аҫыраһын тип уже асыҡ әйтә башланылар. Өмөтләнмәгеҙ, һеҙҙең пенсия булмаясаҡ тип. Мәҫәлән, 35 йәштең аҫтындағы хәҙер йәштәргә, беҙҙең өсөн йәштәр була бит. Бөтөнләй теге пенсия фондына бәйле түгел, үҙегеҙ инвестировать итегеҙ тип әйттеләр бит. Булар, ул Путин тағы бер 20-30 йыл ултырмаҡсы бит инде. Шуны аңлата. Был властты ҡалдырмаҡсылар булар, улай тип һөйләшкәстәр. 35 һәр 65-тә пенсияға сыҡһаң, улар 30 йыл алдан уже үҙҙәрен теге һаман ҡаласағын планлап һөйләйҙәр ундай нәмәләрҙе. Ярай. Ишморат. Ҡыҫҡаһы, ауыр замандарға һәр ваҡыт әҙер булып кәрәк. Мин риза бының менән. Ауыр замандарға әҙерлек, иң тәүҙә мына рухи яҡтан, мәғнәүи яҡтан теген итмәҫкә, ныҡ төшөнкөлөккә бирелмәҫкә, бер-беребеҙгә ярҙам, бер-беребеҙҙе онотмаҫҡа, мына туғанлыҡ ептәре, ата-әсәгә хөрмәт. Мосолман илдәрендә теге пенсия өсөн ҡурҡа торған ата-әсә йә әбей булырға тейеш түгел. Шул яҡтан, рухи яҡтан үҫтерергә халыҡты. Һәм, әлбиттә, мин һәр ваҡыт бына әйтәм, бында ла әйтеп ҡалырға теләйем. Хан яғынан артыр кәрәк, егеттәр, ҡыҙҙар. Халыҡ буһа, ул кеше буһа, ул мәсьәләне лә хәл итеп була. Сөнки берҙәмлектә көс, күплектә лә көс ул. Ниндәйҙер ауылда әгәр теге ирҙәр буһа, улар барыбер ниндәйҙер хәл уйлап сығарасаҡ бит инде мәсьәләгә. Ирҙәр булмаһа нисек? Мына яңыраҡ ҡына бер каналда ҡурҡыныс булып китте. Бер ауылды күрһәтәләр, ул башҡорт ауылы түгел ул. Унда ирҙәр юҡ бөтөнләй. Китеп бөткәндәр. Шул әбейҙәр, ҡатындар, балалар нимәлер эшләргә маташалар инде. Мана шулай булмаһын. Шулай булмаһын өсөн тағы бер дә әйтәм. Хан яғынан артып, рухи яҡтан нығынып, мана шулай иман көсө менән ышанып, киләсәк, яҡты киләсәккә ышанып йәшәр кәрәк. Әҙерәк кенә һимаҡ булды инде был. Пафос һымаҡ булды, ләкин быныһыҙ ҙа булмай. Йома намаҙы кеүек булды. Мауағазы. Вәғәзе. Ярар, егеттәр, ошо урында тамамлайыҡтыр алай булғастын. Ошо матур урында тамамлайыҡ. Үткән аҙна үтә яңылыҡтар юғын шикелле, нәмәнән дә, Башҡортостандан. Уға теге һөйләшерлек үтә темала юҡ. Бөтәһе лә отпускка киткән дә теге эш булырға кеше ҡалмаған. Шулайыраҡ. Әммә сентябрҙан беҙҙең тағын эш башланыр инде. Хабиров отпусктан бөтөнләй сыҡмаһа, эштәр Башҡортостанда күпкә һәйбәтерәк булыр. Эшкә йөрөмәһен, бер мәл әйтмә. Үҙенә үҙе күпкә лучше һәйбәтерәк йөрөй. Ләкин нимәштәйем? Путин булмаһа, Рәсәй һәйбәтерәк булыр. Хабиров булмаһа, Башҡортостан һәйбәтерәк. Ысынлап та шулай. Өмөтләнгән булабыҙ инде. Дуа ҡылабыҙ битендәр өсөн. Беҙгә Путины да, Россияһы ла кәрәкмәй шул аның. Трампын да өҫтәп ҡуй инде, Руслан. Трампын да, Эрдоғанын да,
бүтін теге Ғарабстандағы шейхтардың да Фондерлейнова бөтә әле алар теге нәмәкәй бір мафиянан бар. Әйт инде үҙеңнең коронный һүҙеңде. Если я Шайтафандар горит, тип. если шайтафандар тип, бунда ты кешене өйрәткәйме? Аны ядам гына. Яҡшы егеттәр, осрашыуға килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙҙең һәр берегеҙгә. Киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем. Рәхмәт, Айгөл. Ойоштороп торғаның өсөн. Сәлам. Исән һау, рәхмәт.